Bugün konuklarımız var. İki konukla karşınızdayız. TÜMSİAD Başkanı Sayın Yaşar Doğan ve Dünya Helal Zirvesi Başkanı Sayın Yunus Ete. Hem TÜMSİAD'ın faaliyetlerini konuşacağız. Genel ekonomi gidişatıyla ilgili neler düşünüyorlar, neler bekliyorlar onu konuşacağız. Hem de helal ekonomiyi biraz konuşacağız. Sizlere bilgi aktaracağız. Efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sayın Başkanım, TÜMSİAD aslında genç bir örgüt. Dilerseniz nasıl bir örgüt? Şu anda ne durumda? Biraz rakamlarla bunu bir ortaya koyalım. Misyonu ne? Ne yapmak için kuruldu? 2005'te kurulduğunu biliyoruz. Buyurun. Doğru. Genç bir STK, sivil toplum kuruluşu. 2005'te bakarsak eğer işte 12 yılımız bitmek üzere. Çok şükür. Ben de 2,5 senedir genel başkanlığını yapıyorum TÜMSİAD'ta. Dolayısıyla sivil toplum kuruluşları içerisinde biraz daha orta ölçekli, küçük orta boy işletmelerin ve biraz daha sahada ahilik genelliğiyle alakalı ahlaklı iş adamlarından oluşan bir yapı üzerine bina edilmişti. Dolayısıyla TÜMSİAD'ın bu yapısının kurgulanması, işte bugüne kadar gelmesiyle alakalı geçen bu safhatta baktığımız zaman 12 bin üyenin üzerine çıkmışız. Çok güzel. 81 vilayette temsilcilik ve şubeler kurmuşuz. 53 merkez şubemiz var. Genel merkezi İstanbul'da. İstanbul'da Levent'te iş merkezinin... Yurt dışında var mı? Yurt dışında da tabii. Yurt dışında da Avrupa'da 4 bölgede toplamda 8 şubesi olan, merkezi olan bir yapısı var. Buradaki yapılanmanın, Türkiye'deki şubelerin, işte bahsettiğimiz gibi küçük ve orta boy işletmelerin bir araya gelmesini ve onlarla alakalı olan çalışmaları işte bu zamana kadar yürütmeye çalışıyor TÜMSİAD. Baktığımız zaman şöyle hedefsel olarak biraz yaklaşırsak eğer, ilk etapta genç dediğimiz bu yapılanmanın oluşumundaki 2005'te çıkış noktasında küçük ve orta boy işletmelerin bilhassa yurdumuzda merdiven altı diye tabir edilen, biraz daha kendini sahaya kabul ettirmeye, üretimini arttırmaya çalışan bir kesimin, bir boşluğun olduğu görülmüştü. TÜMSİAD o tarihlerde kuruluş aşamasındaki yaşadığı stres buydu. Evet. Yani biraz daha orta ölçekli işletmelerin yanında işte biliyorsunuz KOBİ dediğimiz bugün tabir ettiğimiz dünyanın da gözdesi olan o kesimin biraz daha afiliye olmasıyla alakalı aslında doğru. Gündeme gelmişti. Aslında bütün örgütlerin tabanında KOBİ'ler çoğunlukta. Tabii ki. Ama KOBİ'lerin işte sorunları var. Siz de bir anlamda onların çözümü için, seslendirilmesi için çaba harcıyorsunuz. Dilerseniz Yunus Bey'e bir dönelim. Aslında sizin ortakla yürüttüğünüz bir proje var. Evet. Orada da yatırım fırsatları var, girişim fırsatları var. Çok güzel. Yunus Bey, şimdi helal meselesi, biz artık onu helal ekonomi diye tanımlıyoruz. Evet, çünkü içinde tek bir konu yok. Tüketim alanında ne varsa, kişisel tüketim, kozmetik, gıda, tatil, giyim, finans, hatta borsa, bazı endeksler de oluşturuldu. Doğru. Orada bile hangi hisse senetleri alınacaksa orada da bir helal meselesi var. Dünyada helal ekonomi ne durumda? Siz Türkiye'de uzun süredir etkinlikler yapıyorsunuz. Uluslararası etkinlikler. Neler yapıyorsunuz? Çok sağ olun. Dünyada toplamda 3 trilyon dolarlık bir helal pazarı var. Bu helal pazarının yaklaşık 1,5 trilyon doları İslami finansal aktiviteler olarak adlandırılıyor. Evet. Bu İslami finansal aktiviteler içerisinde Türkiye'nin payı maalesef çok düşük şu anda. Ama hükümetimizin ve devletimizin yeni yaptığı açılımlar ve yatırımlarla beraber bunlar ilerleyen süreçlerde daha yüksek oranlara çıkacak. Hatta İslami finansla alakalı belki Türkiye bir merkez haline dönüşecek. Tabii aslında Türkiye'nin fona ihtiyacı var, kaynağa ihtiyacı var ve Türkiye Müslüman bir ülke. Aynen öyle. Yani toplamda 1,5 trilyon dolar olan bir pazarın şu anda bizim aldığımız payı yaklaşık 50-55 milyar dolar civarında. Çok az. Biz bunu daha yukarı rakamlara, yaklaşık en azından 150-200 milyar dolar civarında bir rakama ulaştırmayı arzu ediyoruz. Evet. Tabii bu tür çalışmaların yanında birbirini etkileyen konular bunlar, biliyorsunuz. Dediğiniz gibi helal ekonomi içerisinde sadece finans ya da sadece turizm ya da sadece gıda olarak bakmamak lazım. Bunların hepsi aslında beraber yürüyen bir yapı. Doğru. Şöyle ki helal gıda pazarında toplam pazar 860 milyar dolar. Burada da payımızın yükseltilmesiyle alakalı önemli çalışmalar şu anda yapılıyor. Keza turizmle alakalı 250 milyar dolarlık bir pazar söz konusu. Buradaki enteresan bir süreçte şöyle aktarayım. Dünyadaki İslami konsepte uygun olarak nitelendirilebilecek otellerin
yaklaşık %50'si Türkiye'de. Evet. Aslında siz söyleyince çokmuş gibi görünüyor ama çok da değil bence. Yani Türkiye'de çünkü o pazar büyümüş değil. Maalesef. Daha çok yatırım yapılabilir. Maalesef yani bizim şu anda 2023 hedefleri içerisinde ulaşmak istediğimiz rakam turizmdeki 50-60 milyar dolarlık bandın en azından 15-20 milyar dolarını İslami turizmden elde etmek. Ki aslında bu rakam çok kolay elde edilebilecek bir rakam. Çünkü az önce söylediğim gibi toplamda 250 milyar dolarlık bir pazar var. Bu pazarın %50'sini karşılayabilecek potansiyele sahibiz. O potansiyeli anlattınız. Sizin birkaç yıldır yaptığınız Cumhurbaşkanlığı'nın da himayesinde yapıyorsunuz. Tabii. Etkinliği. Nedir? Bu etkinliği bir anlatır mısınız? Ne zaman olacak bu önümüzdeki etkinlik? Şöyle kısaca aktarayım yine. Dünya Hilal Zirvesi 23-25 Kasım tarihlerinde İstanbul'da Lütfü Kırdar Kongre Merkezi'nde İslam İşbirliği Teşkilatı'nın katkılarıyla ve Cumhurbaşkanlığı himayesinde gerçekleşecek. Eş zamanlı yapılacak olan diğer bir organizasyon var. Keza İslam İşbirliği Teşkilatı'nın İSEDAK toplantısı. İSEDAK toplantısının bir takip olarak beraber yürüyecek olan bir organizasyon olacak inşallah. Bayağı bir o zaman İslam dünyasından katılım olacak sadece. Tabii yani 57 Müslüman ülkenin katılımı buraya sağlanacak. Onunla beraber şöyle bir sıkıntı vardı. Bunu da aşmış olduk aslında. Şöyle aktarayım ben kısaca bu organizasyonun biraz geçmişiyle alakalı. Biz yaptığımız ilk çalışmalara TÜMSİAD'la beraber, TÜMEXPO ile beraber başlamıştık. Sağ olsun başkanımız orada kendilerinin katkıları bu süreçte. TÜMSİAD'ın misyonunda bu var değil mi? Ne kadar güzel. Hani orada Tabii çok önemli bir pazardan bahsediliyor tabii aslında. çok büyük yatırım fırsatları var. Pazar büyük. İhracat anlamında, ürün anlamında Tabii ihracat ki. pazarları var. Tabii ki kriterlerin oluşturulması ve Türkiye'deki bu ambiyansın bir an önce harekete geçmesiyle alakalı ve biz onu meç etmiştik. Expo ile beraber meç etmiştik. Bahsettiği gibi Yunus Bey. Gerçekten de Cumhurbaşkanımızın da teveccühü orada çok önemliydi. Ve biz gelen ilgi ve alaka üzerine konunun biraz daha herhalde ete kemiğe bürünmesi, biraz daha yukarıda dünya konjonktüründe yer bulmasıyla alakalı da bir çalışma yapıldı. Yunus Beyler bu konuda hakikaten biraz daha konuyu bir tık daha yukarı çıkartması ve daha sonra ileride belirlenecek bazı değişik projelerle de beraber yukarı çekilmesi. Çünkü ciddi rakamlar var. Bu rakamlara ulaşılması ve üretimin, istihdamın da bu konu üzerinde bir hareket sağlayacağını, etki Yani Türkiye edeceğini ekonomisine de düşünüyoruz. çok büyük katkısı olacak bir süreç bu. Hani biraz geç kalmışız gibi ama hızlı yol alabiliriz. Tabii, tabii. Peki özür dilerim. Yunus Bey'e kısaca şunu bize izah etsin, sonra başkanım size döneceğim. Bu sene neler öne çıkacak? Neleri tartışacaksınız? Ya bu sene için işin pik noktasında ne var? Bu organizasyonun en önemli noktalarından bir tanesi şu. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın bir kuruluşu olan SİMİK Evet. ile biz beraber yapıyoruz bu organizasyonu. SİMİK bu 57 ülkenin kullanacağı ortak helal standardını belirleyen kuruluş. Bu standartları çalışan kuruluş. 57 ülke SİMİK içerisinde kendi diyanet alimleriyle, din alimleriyle, yine çalışmalarını yapan bilim adamlarıyla beraber ortak çalışma içerisinde ortak standartların belirlenmesinde bir çalışma yürütüyorlar. Anladım. Amaç burada tüm dünyada kullanılacak olan ortak helal standardını Müslümanların ortaya çıkarması ve 57 ülke bu doğrultuda bir Şu anda katkı sağlıyor. başka ülkeler belirleyici galiba Evet. o konuda değil mi? Onu ön almak lazım. Maalesef yani o çerçevede Müslümanlar bir alanı boş bıraktığı zaman tabii konunun ekonomik boyutu çok büyük olduğu için art niyeti veya kötü niyetli girişimler de gerçekleşebiliyor bu süreçte. Doğru. Bunun önüne geçebilmek için bu organizasyon yapılıyor. Yine İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Ticareti Geliştirme Birimi ICTT kuruluşuyla da beraber bu çerçevede beraber çalışıyoruz. Aslında bu işin uluslararası İslam ülkelerinin ortaya çıkardığı uluslararası örgütlerin hepsi burada olacak. Değil mi? İstanbul'da olacak. İnşallah çok güzel sonuçlar çıkar. Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın, kusura bakmayın, Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği destekle, verdiği himayeyle biz daha önce Arap Emirlikleri'nde yapılan bu organizasyonu, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın organizasyonu Türkiye'ye getirdik. Evet, o Ve da şu çok an bu Türkiye'de olacak. Bununla beraber bütün Müslümanlar dünyada yaşayan siyasi veya politik görüşleri birbirinden farklı olabilir ama ortak bir alanda ilk defa belki de bu şekilde bir araya gelmiş olacak. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza vermiş olduğu destekten dolayı, himayeden dolayı öncelikle çok teşekkür etmek istiyoruz. Gerçekten bu İslam coğrafyası için çok önemli bir konu. Çünkü Çok önemli. herkesi bir araya topluyor. Hem manevi açıdan çok önemli hem Evet. maddi açıdan çok önemli bir konu. Sayın Başkanım, isterseniz bu konudan önce bir genele geçelim. Sonra sizin de bu konuda söyleyecekleriniz var biliyorum. Ekonomimiz nasıl gidiyor? Biz bir süredir sevgili seyircilerimizle iyi veriler paylaşıyoruz. Enflasyonda,
büyümede, istihdam artışında, ihracatta %30'un üzerinde artış oldu. Evet. Temmuz ayında. Evet. Nasıl gidiyor? Siz bu yılı nasıl tamamlayacağınızı düşünüyorsunuz? Ve aslında yatırımlar ve istihdam anlamında neler önerirsiniz? Şöyle bakalım isterseniz. Kısaca ilk çeyrekten itibaren gidersek eğer olumlu verilerle karşılaşmıştık biliyorsunuz. Evet. Bu olumlu verilerin yansımalarını ve bundan sonraki son çeyreğe doğru oluşumlara baktığımız zaman daha iyi veriler geleceği aşikar. Evet. İnşallah bir sıkıntı olmazsa şu andaki daha önce yılın başından beri konuştuğumuz bu olumlu gelişmelerin devam etmesiyle. Ne olabilir bu yıl büyümeyi nasıl? Yani daha çok ekonomistlerin Çok iyi rakamlar alanı söyleyenler aslında. var, tahmin edenler var. Siz iş dünyası olarak Ben de pratiktesiniz. yani şöyle baktığımız zaman 3 gibi 4 gibi böyle inşallah olur diye düşünüyoruz. Yani verilere baktığımız zaman söylüyorum. Tabii konunun uzmanlarıyla da konuştuğumuz zaman da gene bu tarzda biraz daha yukarıya çıkacağı gibi konuşuluyor. 5'in üzerinde olacak diye tahmin edenler var. Uluslararası bazı kuruluşlar da. Yani Biraz daha bugünkü sizin de programınızda ben sabahleyin dikkat ettiğimde işte biliyorsunuz önümüzdeki haftada bazı açıklamalar Evet, var. Kritik bir takım değişik açıklamalar da oluşacak. Bunları beklemek lazım. Dolayısıyla ama olumlu rakamlar yukarıda olması, 2'nin üzerinde, 3'ün üzerinde olmasıyla alakalı tabii ki olumlu bir görüş var. Birleşen bir görüş Doğru. var. Bakıyoruz istihdamla alakalı Sayın Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu kampanyayla beraber. Evet. O kampanya da iyi gidiyor sanırım. Çok iyi. Yani baktığımız zaman kampanyada işte bugün gene dikkat ettiğimiz zaman artık toplumda birkaç ay sonra da iş bulabilirim. İş bulma, işsizlik o handikapın oluşmuş olduğu alan ciddi şekilde farklı bir yere gidiyor. Bu da bir moral veriyor bize. Biz burada şunu söylemiştik. Hem TÜSİAD diğer şubelerde yapmış olduğumuz çalışmalarda da yani istihdamın biraz daha orta alanda olan, ara eleman alanında olan boşluğu, işte gençlerin masa, bilgisayar çalışalım, daha official işlerde çalışalım gibi yapılanmanın biraz daha sanayiye kaymasıyla alakalı. İşte Evet, OSB'lerde yapılan çalışmalarla alakalı bunu her fırsatta itmeye çalıştık. Görüyoruz ki bu biraz daha ileride ki rakamların da verileriyle beraber bakıyoruz. İyi bir noktaya geliyor. Bu moral oluşturuyor sahada. İçeride birkaç kritik alanlarda belki hareket yapmamız gerekecek. Birazcık işte müsrifiz diyoruz. Birazcık orada işte bazı alanları biraz daha aşağı çekebiliriz. Tasarrufla alakalı olan kısımdan bahsediyorum. Tabii ama bu çok önemli bir denge. Eğer siz harcama da yapmazsanız eğer piyasalarda sıkıntı yaşanıyor. Bununla alakalı baktığınız zaman beyaz Aslında eşyalarda... tasarruf kavramı ihtiyaçları gördükten sonraki tasarruf. Tabii imkanı. ondan bahsediyoruz. Alışveriş yapmasınlar, almasınlar, ihtiyaçlarını karşılamasınlar. Bu tasarruf değil. Başka bir şey. Tabii ama bu böyle bir algı oluşmaya başladı son zamanlarda. Onun için vurgulamak istedim. Bakıyoruz işte beyaz eşyada diğer birçok alanlarda vergiyle alakalı reformlarda bunlar ciddi etki sağladı ve sahada biraz daha morali arttırdı. İhracatla alakalı baktığımız zaman İhracatta çok iyi. 155 milyar dolar hedefi tutacak. Evet. Öyle gözüküyor. Rakamlar çok iyi. Bunun işte geliştirilmesiyle alakalı. Biz de bir an önce ürettiğimizi yurt dışına satalım. Daha yükte hafif pahada kıymetli dediğimiz, daha efektif katma değerli ürünlere doğru. TÜSİAD olarak da sanki bu alanda daha uzun vadeli bir takım projeler geliştireceğiz. Tabii bir proje ekibiyle mesela bunu hareketlendirdik. Proje ekibi 81 vilayetteki şube başkanlarımız, temsilciliklerimizle beraber bize akan projeleri daha böyle ayağa yere basan, daha olgunlaşması mümkün olan ve güncel yani şu anda dediğimiz efektif dediğimiz biraz daha kıymetli o projeleri proje ekibi editliyor bunları. Tamam. Bunların finans kaynaklarıyla alakalı çalışmalar başlayacak. Aslında buraya önümüzdeki dönemde herkesin odaklanması gerekiyor. Tabii. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Sonra tekrar devam edelim. Evet sevgili seyirciler kısa bir ara veriyoruz. Devam edeceğiz. Emlak Konut'un sunduğu 24E programı devam edecek. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar... Nilgün dur şaka.
kayıt değil canlıyım. Turkcell sağ olsun. Dünyanın öbür ucuna bile gitsem telefonum hep açık. Artık yurt dışına çıktığınızda sizi arayanlar Gülsüm Hanım'ın sesini duymayacaklar. Çünkü Turkcell tarifinizi tıpkı Türkiye'deymiş gibi kullanacak, cebinizi hiç kapatmayacaksınız. Üstelik öyle bir iki tarife değil. Turkcell'deki faturalı tarifeler şimdi yurt dışında da aynen geçerli. Bu taptaze eti dondursak da mı saklasak, dondurmadan soğutsak da mı saklasak? Seçim sizin. Joker özelliğine sahip Arçelik derin dondurucuları tek tuşla ister dondurucu, ister soğutucu olarak kullanın. Yıl boyunca tazeliğin tadını çıkarın. Şimdi Arçelik derin dondurucular 599 liradan başlayan fiyatlarla. Turkcell Platinum'u seçin, ayrıcalıkları yaşamaya hemen başlayın. Ücretsiz havalimanı transferi, vale ve özel şoför, araç kiralamada indirim ve kapıda hizmet konforuyla tanışın. Emlak Konut'un sunduğu 24E programı devam ediyor. Evet, kısa bir aradan sonra 24E'de beraberiz. O zaman Sayın Başkanım, sizin açtığınız konudan, yani katma değerli üretimler, işler konusundan Yunus Bey'in organizasyonuna geçelim. Çünkü söylediğiniz rakamlar çok büyük rakamlar. Peki orada katma değeri yüksek, karı yüksek, yüksek teknoloji gerektiren yatırım fırsatları var mı? Tabii kesinlikle. Yani özellikle şu anda startup ekosistemi İslami ekonomi üzerine ciddi yoğunlaşmış durumda. Çok güzel, çok hem güzel. turizm alanında farklı yeni startuplar doğmaya başladı. Hem de diğer taraftan İslami finans kısmında, gıda kısmında, kozmetik kısmında yeni girişimciler yeni alanlar açmaya başladı. Aslında startup dediğimiz problem çözerek inovasyon yapan bir süreç, değil Kesinlikle, mi? Normalde yani burada kesinlikle. da problemleri çözerek ilerleyecek bir sürü iş çıkabilir. Aynı öyle. Yani ihtiyaçlar çok büyük. Zaten bu organizasyonun doğma sebebi de aynı şekilde. Böyle bir ihtiyaç var. Bu ihtiyaca cevap verebilecek mevcut yapılar çok fazla yok. Peki misafirlerden birkaç isim zikretseniz, hani konferans olacak sonuçta, değil mi? Tabii. Mesajlar verilecek ya da üzerinde çalışılan bir takım şeyler açıklanacak. Tabii 57 ülkenin bir kere resmi standartizasyon kuruluşları burada olacak. Evet. Onunla beraber bakanları, başbakanları davetli olarak bu organizasyona katılacaklar. Diğer taraftan İslam Fetva Akademisi Başkanı burada olacak. İslami Finansal Kuruluşlar Birliği AYOFİ Başkanı Doktor Hasan Ahmet Merah burada olacak. İslam Kalkınma Bankası Genel Sekreteri Seyit Aka burada olacak. Çok güzel. Yani bu bağlamda ekosistem içerisinde yer alan, aynı zamanda işin ilmi ve fıkıh anlamında önde gelen Aslında isimleri burada katılımcılar açısından düşersek iş yapabilecekleri, iş bağlayabilecekleri, iş konuşabilecekleri bir kitleyle de buluşacaklar, değil mi? Sadece belli konuları tartışıp bir açıklığa kavuşturmak değil mesele. İş de çıkacak buradan. Kesinlikle. Fuar da var çünkü. Fuar da var. Bununla alakalı B2B ve B2C görüşmeleri de gerçekleşecek. Geçen yıl yaklaşık 3000 yabancı delegasyon vardı burada. Bu yıl beklediğimiz rakam yaklaşık 2 katı kadar bir rakam. Yani en az İnşallah. 6000 kişinin Çok güzel. Bu da ayrıca ekonomimize katkıdır. Sayın Başkanım, Çok doğru. siz özellikle helal ekonomi konusunda vermek istediğiniz mesaj ne? Bu işin işte dedik, turizmi var, gıdası var, teknolojisi var, tekstili var, finans Çok tarafı var. ciddi bir bütçe, çok ciddi bir ekonomi. Burada turizmci olmam hasebiyle hemen kısaca değinmek istiyorum. Biliyorsunuz İslami otellerle alakalı son zamanlarda ciddi talepler artmaya başladı. evet. Ciddi de talep de görüyor. Burada kriterleri belirlemeleri noktasında otelci ve işletmelerin biraz fırsatları daha farklı yukarıya doğru çekmeleri bizi Yani rahatsız tüketici ediyor. lehine, değil mi? Evet, yani burada Düşünsene. alternatif az olması hasebiyle rakamlar çok yukarıya. Senede 2 tane tatilimiz var. İslami anlamda söylüyorum bunu. Burada insanların bu tarz tesislere gittiğinde çok yüksek ciddi rakamlar ödemesi, aldığı kalitenin düşük olması, elin Avrupalısı geliyor, Amerikalısı geliyor 35, 50, 60 dolarlara kalıyor.
para da harcamıyor. Türkler şu anda Avrupa'da ve dünyada en iyi turist konumunda, para harcayan konumunda. Aslında ne güzel bir öz eleştiri yaptınız. Yani siz Yani buna dikkat etmek lazım bu anlamda. Çünkü çok ciddi bir piyasa, hakikaten ciddi bir hareket sağlıyor. o zaman Buna dikkat etmek lazım. Son mesajımız bence şöyle olmalı. Bu konuda çok ciddi yatırımlar yapılacak. İnşallah rekabet arttıkça da kalite ve fiyat uygun Tabii, seviyeye gelecek. tabii, inşallah. Çok teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için. Çok sağ Yunus olun. Bey teşekkürler. Çok teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, programımız bitti. Haftaya görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.